sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor edde bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 28 tarík February 2026, aijjar hóbor óilde ARSA ye Rohingya kidnap gorí thiañ usúl goijjé buli hoi Mog bagir hóboror mazé lekédde iín edde Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore zulum gorár hód barái diyé dé iín, ar Afganistan edde Pakistanor dormiyanir mazé larái ehón soledde iínor kónouca hísafe onorar muúntu házir goríyum buli acá gorí. Foila sátot ziín Mog bagi asé, itará Rohingya koumor bodnami goríbolla becá-becí hód ókkol farái zargói, ziín Rohingya koumor hefazotolla uiththé dé átiyar dóriyoré Arakan Rohingya Salvation Army ibáre. Endilla Rohingya ekzonoré kidnap gorí lizai thiañ usúl goríyoré wafes eri diyé endilla hoiyóre leké. Ehá Arkanor uttor dháki, ziyán niki Michaungte fara asé, yíanottún Yasir Arfat, bafor nam Abdullah, maar nam Arfa hoóde 13 bosóijja uggúa fuaré goto Februarir 23 taríkka endilla ARSA torfóttun eri diyé eén hoiyóre, zibá niki Mogor Mog bagir media APM asé, ibár mazé 27 taríkka leikké dé ettún dahá giyé. Ehá gura fua híbaré Mongdu Michaungte fara hoóde yíanottún Januarir 12 taríkka raitor 1 baze ARSAr membor ókkole zaiyóre góttun endilla dóriyoré loigiyé goi, baade ARSAr membor ókkole ítar bafmattún Bormá thiañ 480 lak thiañ, Bangla thiañ 15 lak thiañ endilla demand goijjé, ar nodedde óite gile mari félaiyum eén hoi dómki diyé buli hoi leké. Ehá gura fua híbaré ARSAr ziín niki zimmadar ókkolor torfóttun demand goijjé dé thiañ 15 lak thiañ híinoré di no faredde óite gile endilla bafmaye bout dhilla request goríyoré arekbar 2 lak Bangla thiañ diyoré endilla Februarir 23 taríkka Mongdur uttore ziyán niki Chaulega asé Rohingyar fara, yíanor mazé gura fua híbaré eri diyé eén hoiyóre leké. E gura fua híba endilla Fuddágottún murár bútore 4000 kilomithar foijjonto bútore Labugong fara ziyán niki asé, yíanor dháke murár bútore ARSAr fúañti bout din foijjonto luwaiyóre raikké eén hoiyóre yó hoór. Ehá endilla táki baiccór mazé fua híba murár bútore hána fina cúndor gorí hái no fare, ar zulum ottasari ókkol gorónor zoriya fua híba bicí leça ói giyé goi, ar áñthi idda bácer, ar gar aramiyot ó bála nái eén hoiyóre yó lekér. Baade ódode Januarir 4 taríkka Bangladecór mazé dabai goittó zadde endilla gura fua ekzon ar Mongdur aró sózon foijjonto dabai goittó zadde, héttun gura fua edde maiyafuwa duwá ARSAr torfóttun kidnap goijjé goi. Kintu híin ARSAr torfóttun goilleyó híin Mog bagi ókkol zohóm óiye dé larái mazé híinoré endilla dóijje buli hoiyóre yó hóbor mutabek dahá giyé. E gura fua zibá niki kidnap goríyoré thiañ usúl goijjé hoódde hían óit no fare eén hoiyóre Rohingya ókkolor torfóttun hoór, kintu iínor babote ARSAr torfóttun honókkada elan no niyala de yíanolla mabala yían hoddúr sóiyi hoddúr golot yíanor babote añára hoi no fari, DVR News or torfóttun yíanoré confirm gorí no fare. Aró tará hoódde ARSA, RSO, ARA ziín niki asé, itará átiyar dóriyoré Mongdur pablik ókkoloré kidnap gorí lizagói, baade dóri dóri lizagói, ar Bangladecót ó gorédde asé, eén hoi Mogor midiya ókkole héndilla gorí hoór. Kintu Mogor midiya ziín asé, itará Ruáingga ókkol házar házar Mog bagiye kidnap gorí farare giddi giddi dóri dóri lizar goi de iínoré honó ekkán lekédde nái, aró bos ítara lebel mari dedde, zibá niki Mog bagir training asé, iín ammare training diyóre farare hefazot goríbolla ítarare training diya zadde, endilla lebel mari di duniyar muúntu dahár, kintu maiyafuain ódda ekzon noóiri, endilla goríyóre lizar goi, ar maiyafuain híine honó ekkán training denne nodor, yiáno femiliye ói no fare, bos bana góttu lizar de ói fare de. Endilla Mog bagir ziín fara fara zai zaiyóre dóri dóri tarár bútore training dibolla buli hoiyóre bolazuri gorédde, iínor zoriya Ruáingga becadiya Bútidongottún Bangladecór mazé daiboilla kucíc gorér, ar hás goríyóre maiyafuain ziín asé iínoré honó dhilla Mog bagittú keéngoríyóre basaiyúm, e sintar mazé femili ókkole beca beci kucíc gorér. Endilla Mog bagir bolazuri saf donor zoriya Bútidongor ziyán niki Waincong óuzu asé, yiánor Dudeng ziyán niki asé, yiánottún maiyafuain tin zonoré Mog bagiye Mongdóm mari, endilla Februarir 25 tarikká dóri tarár bútore óde training dibolla Bútidongor mazé wafes loi giyói hoódde yiánoré yó zana giyé, ar maiyafuain híin Mog bagir bolazuri dóri lizar goi de iínottún basi honó dhilla murar bútottún Mongdur héçe aiccé, kintu Bangladecót zaibolla toiyari gorédde héçe. Ziín niki Mog bagir membor ókkol asé, ítarare tabbe ókkole hóbor donor zoriya maiyafua e tinuware ar ebbar Mog bagir gáñthi mari lizai Bútidongor mazé fargarai felaiyé hoódde yiánoré yó zana giyé, ar hítara nam geran duniyar muúntu elan nógoré, ar Mog bagi ziín asé ítara Arkanor zominor mazé bolazuri tarár foózor mazé golaibolla buliyóre Ruáingga ókkolore daháti gorí, kidnap gorí, endilla gorí goríyóre lizar goi, maiyafuain óile tarár bañdi banar, morotfuain óile tarár gulam banar, ar kessú kessú tarár ziín niki Mog bagir zimmadar, Mog bagir uzu sál haça ói giyé goi, ziín niki eddó kafer mikkama ói giyé goi, ítarare be turamura rastar mazé niyolibolla Mog bagiye zu gorí de. Eha ódode Bútidongor ziyán Kingdom asé, yiánottúno endilla boc nófura de maiyafua tin zonoré yó Mog bagiye bolazuri dóriyóre loi giyé goi. Ehón becadiya maiyafuain 18 bosór nofurailé yó dhoóñr óiye eén goilé tarár endilla estemal goríbolla Mog bagir torfóttun lizar goi de yiánolla buliyóre ehón Bútidongot Mongdót asé de Ruáingga híin beca beci sintar mazé, ar ehón Romzanor thaimor mazé taráttun endilla musibotor thaim ar honó ottór mazé nuaiyé buli hoiyóre yó hoór. Eha ziín niki kidnap gorí Mog bagi loi giyói de maiyafuain híin Kobir Alomor zí baade ar uggúa Kobiror zí, ar uggúa óde Monsingor zí de yiánoré yó endilla hóbor mutabek dahá zar. Ar ziín niki ehón Mog bagi asé, ítara din bodin zulum gorí goríyóre Ruáingga ókkolore lizailé yó yiánor mazé Bormar honó ekkán hókumotor torfóttun ekcon loi faredde nái, zaga híinoré Mog bagiye kobza goijjé de yiánolla. Eha ziín niki Bangladecór kemor mazé asé, itará yó beca beci tokolifor hálotot, ar endilla Mog bagiye zulum ottasari gorédde híin ehón Arkanor zominor mazé Ruáingga ókkol bicí homi giyé goi, Mog bagi military loi larái gorédde éçe beca bicí moronor zoriya Ruáinggar loi bóri di, endilla Ruáingga ókkolore dhál hísabe estemal goríbolla kucíc gorér, ar Bangladecóttuno beca bicí Ruáingga ókkol Mog bagir mazé golibolla buliyóre endilla Mog bagir dalal ókkole kemor mazé kempen ókkol gorér, ar Mog bagir dalal ziín asé ítara Ruáingga ókkol Mog bagi golibolla, endilla manaibolla buliyóre beca bicí thiañ ókkol estemal gorér hoódde yiánoré yó kemottún kessú Ruáingga ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Iín óilde Arkanor Ruáingga ókkolor hóbor. Baade ehón duniyar mazé boóut dhilla larái ókkol solodde héçe Iran odda Amerika, ar ekkán Israel odda Folostin, ar ekkán ziyán niki Ukraine odda Russia, Amotto noiya uggwá larái boni giyé de híba Pakistan edde Afganistánor border or mare endilla beca beci mukabela ókkol ehónor thaim or mare soledde yíanor yó dahá za. Ehá Pakistan edde Afganistánor dormiyanir mare yíantun mukabela ódde iínor baiththá goríyoré hoito saá de óite gile, zibá niki Pakistánor defence minister Khawaja Asif asé de ibár torfóttun hoódde Februarir 27 tarikká ziín niki Pakistan asé, yían ehón laráir mare fori giyé goi, ehón ful laráir mare. Ar endilla ziín niki border cross, ek decóre ek dece maranor zoriya beca beci endilla moijje zohóm óiye de, yíanolla buliyóre Pakistánor torfóttun air operation ókkol solaiyé, zibáre Pakistánor operation nam diyé de, Operation Ghazab lil Haq buli hoiyóre nam diyé. Ar beca beci Afganistánor town ókkolor mare maijjé de, major city tinnán foijjonto town, hás goríyoré Afganistánor outpost, military headquarter, baade endilla logistic bases ókkol asé de, iínor uore Pakistánor plane, jet plane ziín asé, laráir plane, iíne zaiyóre hámla ókkol goijjé. Talibanor military ziín niki headquarter asé, iínoto baade átiyar ókkol zoma goijjé de endilla gudam ókkolot, baade hoósor ziín niki saman ókkol asé de, iínor gudam ókkolor mare Pakistane zaiyóre direct Kobulor mare ziyán razdán asé, yíanor mare hámla goijjé de yó asé. Ehá Afganistánor torfóttun endilla wapes juwabi harwai mare hás gorí beca beci fous ókkol border ottún Pakistánor eçake faraiyóre endilla beca beci hámla ókkol gorónor zoriya beca beci dhoóñr mukabela óiye. Ar ziyán niki Durand line buli hoiyóre Afganistán edde Pakistánor border or cross line asé, yíanottún Afganistánor fous ókkol goliyóre Pakistánor 19cán foijjonto military r gáñthire endilla kobza goijjé, ar diyán military base ore kobza goijjé buli hoi Afganistánor torfóttun hoiyé. Ar Afganistane endilla drone ó estemal goijjé. Afganistánor Taliban ziín asé, iín foóila bar laráir mare drone ziín niki asé, iínore Pakistánor ziín niki military site ókkol asé, iínot endilla hámla goríbolla buliyóre estemal goijjé de híin Pakistánor ziín zaga asé, Abbottabad ziyán niki asé, Swabi baade Nowshera ziín asé zaga, iínor mare Talibane endilla drone loiyóre hámla ókkol goijjé. Ar drone híinore Pakistánor ziín niki anti drone system asé, itarar torfóttun híinore ottú taiyóre fúçai diyé, eén hoi Pakistánor torfóttun elan goijjé. Ehá ziín duní decóttun nuksan óiye híin mutabek saá de óite gile Pakistane hoódde endilla 274 zon foijjonto Afganistánor military hótom gorí félaiyé, ar 400 foijjonto zohóm óiye, ar endilla 12 zon foijjonto Pakistánor fous endilla mori giyé goi, eén hoiyóre hoór. Kintu Talibane hoódde 55 zon foijjonto Pakistánor military mari félaiyé, baade beca beci endilla kobza goijjé, ar 13 zon foijjonto Afgani soldier endilla moijjé buli hoiyé, ar kessú pablik ókkolo endilla moijjé, eén hoiyóre Afganistánor torfóttun hoiyé de yíanore yó dahá giyé. Ehá ziín niki laráir asól gujjali kiyóttu óiye héen hoódde óite gile, larái óiye de ziín terrorism allegation mutabek óiye, zibáre niki Pakistane hoódde Taliban ziín niki asé, itará Pakistánor uggwá terrorist organization buli hoi hókumotor torfóttun elan goijjé de Tehrike Taliban Pakistan, TTP buli hoi asé de, itaráre edda Bolochistánor ziín niki alok ói zaibo óilla party ókkol asé, itaráre endilla Afganistánor zominore estemal goríyore Pakistánore hámla goríbolla Afganistánor mare zaga diyé, eén hoiyóre Pakistane elzam lagaiyé 2025 lotiyóre. Ehá Durand line ziyán niki asé dispute, yián loiyóre tarattún óilde fozzat ókkol solér Pakistan edde Afganistánor dormiyanir mare. 26,000 kilomitar foijjonto border ziyán niki asé, yián endilla duní decór border ziyánor mare endilla din hóraf koum ókkol dec loi ulda solde hítara zaga híinor mare zendilla Bangladec edde Bormar zero line asé, endilla mutabek eçé dhoóñr fozzat ókkol solér. Ehá iínor zoriya geopolitical ziín niki asé, iínor mare beca beci forók ókkol ói aiyér. Zettót mare Taliban loiyóre Pakistan loi fozzan mikká ma ói giyé goi. Endilla thaimot mare Afganistánor Taliban ziín asé, itará India loi gom ói giyé goi, taalukat bála gorí féler. Yíanolla buliyóre Afganistán Indiyar gulam boni zargói, eén hoiyóre Pakistánor torfóttun endilla elzam lagai. Ehá, e lorai iínor zoriya hána finar modot odda manúic ókkol gór sára bari sára óiye de iíno beca beci dahá zar, endilla refugee crisis saádde óite gile Turkam border diyan niki asé, yíanottún endilla beca beci nuksani ókkol óiye ar códori ókkol sáf gorí tiya gorí félaiye ar yían ekkán refugee ókkolore wapes Pakistánottún Afganistánor mare foóñsai dibar endilla ekkán rasta boni giyé goi, beca beci Afganistánor mare fargaraiyó dedde asé. Ar Nangarhar buli hoiyóre ziyán niki zaga asé, yíanot Pakistánor mortar fire-or zoriya beca beci manúic ókkol, public zohóm óiye, refugee ókkol. Ar iínor zoriya códorir nuksani aiyér en hoódde óite gile, endilla Oktoboror 2025 lotiyóre e zaga iínor mare códori sáf gorí tiya gorí félaiye, ziínor zoriya endilla dabai ocúd baade hána finar beca beci muckilati ar cis bis ókkol moóñga ói giyé goi, aró Afganistánor mare hána finar modotor beci zorurotor thaimor mare lorair zoriya beggín beca beci nuksan ói giyé de endilla uri aiyé de dec ókkolalla aró ekkán endilla dhoóñr mosibot boni giyé. Ehá, ziín niki diplomatic torika loiyóre baáror dec ókkole hondilla hondilla juab diyé en hoódde óite gile China, Iran, Saudi Arab, Turki. Itarar torfóttun hoódde joldittú joldi civiloré aiyóre mamela hál goró, loraire tiya gorí félo, dialogue loi hál goró, en hoiyóre yó hoór, ar fúañti fúañti Saudi Arab loiyóre alliance de hísabe zorurot ódde óite gile air force dibo buli hoiyóre hoiyé. Ehá Amerikar torfóttun mamela iínor mare tuáñra hoóñikka tágo en hoódde óite gile, en hoiyóre media ókkole sual goijjé bar Donald Trump e hoódde, añára Pakistánor uzu así, zorurot óiye de óite gile Pakistánor fúañti Afganistánore hótom goríbolla añára toiyar así, en hoiyóre Donald Trump or torfóttun hoiyé de yíanore yó dahá giyé, ar UN or torfóttun hás gorí UN Secretary General Antonio Guterres or torfóttun hoódde, añára mamela iínore dhákottú táiyore sair, kintu mamela yíanore hál gorónna zoruri, ar duní mikkáttu lorai tiya goráiyore tebilor mare aiyóre hál goró, en hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín niki diplomatic torika ókkol asé, iínore zodi hál gorí faredde óite gile, mamela lorai yián tíaibó, kiyólla yar age yó Kataror mare mamela hál goríbolla buliyóre Katar odda Turkir dormiyanittú tákiyóre endilla toitta loraire tiya goráil, ehón arekbar óiye de kiyólla hoilé Afganistánor kessú endilla Talibanor membar ókkol Pakistánor mare kessú mosjidot baade fara ókkolor mare suicide bomb ókkol fúçaiyóre beca beci manúic ókkol moronor zoriya endilla ham ókkol ór. Ehá, Indiaye híinore condemn goijjé de dahá zar, ar Ramzan macor mare endilla hámela no gorón sai en hoiyóre hoór, ar fúañti fúañti Indiaye Israel loi miliyóre Afganistánore modot goríbolla Indiyar Narendra Modi Israelor mare giyé de héçe parliamentor mare hoiyé de yíanore yó dahá giyé, yíanolla buliyóre Israele Afganistánore furafur modot gorí zaibo buli hoiyóre endilla parliamentor torfóttun elan ókkol goijjé de yíanore yó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.